هيدا البروجي عملته جويا بنت اختي اللي انا عرابة. يعني فاجأتني اليوم عم تفرجيني اياه. عملت بروجي عن لبنان هيفن، حاطة فيه صور عن لبنان هيفن وحاطة العلم اللبناني وبحبك يا لبنان، وكاتبت لي Lebanon Heaven aide notre cher pays le Liban à être bien propre et il doit être très bien respecté. انه Lebanon Heaven يساعد بلدنا على يكون نظيف تيكون نظيف ولازم يكون منيح محترم. Celui qui a créé Lebanon Heaven est Gilbert Abou Shaar. اللي خلق Lebanon Heaven Gilbert Abou Shaar. C'est une personne très célèbre au Liban. عملتني مشهور. De même, il a ses filles qui l'ont aidé, Benita et Léonie. وبذات الوقت بناته ساعدوه، بنيتا وليوني. Ces deux personnes ont changé la vie de Gilbert. بنيتا وليوني غيروا لي حياتي. Gilbert montre que ce pays mérite que la population vienne le visiter. إنه لازم العالم كلها تزور لبنان. Mais la vie de Gilbert n'était pas facile et c'est pour cela qu'il a travaillé très dur pour devenir une célébrité. وحياة جيلبير ما كانت هينة، كانت صعبة توصل للي وصل له. Et qui a aidé notre cher pays le Liban, يلي ساعد لبنان. Pour la fin, Gilbert vous dit deux mots. Lebanon Heaven, بحبك يا لبنان. الو بحبك يا لبنان يا وطني اللي غايب، بحبك. سلام وإيمان. حب السلام، بحبك يا لبنان.